أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Paganay ron na alhamdulillah. أمسينا وأمسينا الملك لله. Aya oras tano a kaseminar. Na antonaa i kapradadaya, na psipat na kangkiyapa. Kailangan a matago rka ini a di mamamakineg. Aw di rka ini matago, na di rka pkangkiyagona so manga wasiyat o manga alim ago manga alim. Paganay ron na at-tasdiq. At-tasdiq. Antonaa i pitharo a at-tasdiq? Na pagimbenar ka. Paparatiyayaan ka so pitharo o manga ulama, manga alima. Anda i khilapan iyan on na paparatiyayaan ka. Aya datar iyan, na datar a giyangkoto a aya maana niyan na giyoto ko ptira dn ka pn mailay. Na miyaneg ka so dadag iyan, na tig a mataan ka giyoto ko ptira nan. Miyaparatiyayaan ka, na kagiya katawan ka so dadag iyan. O ina na mago pli na dn ka pn mailay, na tig a pli na nan. Plin. Kagiya paparatiyayaan ka, giyoto a dadag iyan na plin. Aya osto, na di man khapakay a ba ka di pangantok so di ngka katawan. Kagiya di ngka a Mranaw, tabiya ka langon tano a Mranaw. Na aya kababarait iyan, na liyawanan iyan so Arab. Ka so Arab na sorat ka dn sa basa Arab, a da dn a baris iyan, na khabatiya iyan. Na liyawanan o Mranaw. Ka da pn a misorat na miyabatiya iyan. Tig iyan a di na pirno ka, na katawan ka, katawan ka. O di na di na injection, na dowa langon na miyatay ka. Miyatay ka. Ana man a giya pn a injection na di na di pangmalakalas. Na, miyatay ka. Pamana miyabatiya iyan na batay so pd iyan. So lima, pat a btad, antaa ka lima btad na piyagma o Allah. Khamsun mafatihal ghaibi la ya'lamuhunna illallah. Lima, tig o Nabi, a gonsi a migagayb na da a matao ron a inonta bo so Allah. Di khapakay a ba nga pangantangan. O kaya bo matao ron so Allah. So Nabi miyaaloy ron. Paganay ron, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyangkanan a as-sa'ah, bangkit. Di tano na katawan, antonaa i kapaoman iyan. Ikadowa a piyagma rktano o Allah na wa yunazzilul ghayth, na so kapphakatoron o oran. Kna ba adn i kailay angka sa langit a domiyadm, na tig a mataan ko Allah ka magoran. Aya pitharo akn na di tano katawan o ba magoran ka di dn. Na gii na sa bagi mano, na adn i aya maana niyan a manga ito langit, na rk siran a masita, rk siran a masapa, mataan ko Allah ka magoran. Na o dogar so ano, a kasabi niyan a, mataan ko Allah, sabi niyan a. O, da a katawi tano san. Ikatlo, a piyagma rktano o Allah a di khapakay a ba ka pphangantokn. Wa ya'lamu ma fil arham. Ma fil arham. Na so matatago ko manga tiyan o manga ina, manga matay so ina. Di khapakay a ba nga antoka, a tig a di ka wata aka, na kawiyag dn ai. Di ka wata aka i kawiyag ka, na kawiyag dn ai. Di ka wata aka, na kawiyag dn ai. Di ka pphangantokn. Ka da ba san matao makalilay ko Allah. Aya osto, na adn a kapkhaantoka imanto ko wata sa sogat iyan o babay o mama. Ka giyangkaya high-tech a doniya a ultrasound, na pkhaantok, na aya pn a kapkhaantoka iran ko wata o babay o mama, na igira a 7 olan, 8 olan, 9 olan. Oto a, di ba lima pkhaantok? Na pkhaantok iran. O, na so masa doktor, doktor. Na antonaa i wata akn, a tig iyan a kaoto, ma'am. Pagilay akn, mama, so wata ka, kaoto so kaniyan a kamamamay ron. Aya wata akn a babay, kaoto so kababay ron a kawawata iyan. Samanoto na, aya bo a miyagaga a pkhaantok iran na mama o babay. Ogaid na, da iran magaga o ba aya maantok iran, na aya wata akn a bakla o inato. Ba na miyailay ka, mala, pira tabi, wala wata iyan a bakla o pembiyo. Tig iyan a rilaan o Allah angkaya wata akn a bakla ka, mataan ko Allah ka kna man a ba ini pibaba angkaya wata akn a kababakla iyan. Ka di na so kinibawata on na bakla dn, odi na tmbid dn. Pamana ba na miyailay ka so kinibawata on na Pamana piliman a kababayot iyan. Allahu Akbar. Aya kiyapakabayot o mama na di bayo-bayot. Mata migira na piliman a bayot a miyakato ako mawala ko piliman. Bago ko na ako. Miyakato ako na bayot ka. Allahu Akbar. Di niyan pikir na kapalingan iyan sa ano na mawid. La ilaha illallah. Na sa manoto, ikapat a piyagmarkatan o Allah a di tano katawan. So gosi iyan, aya bo matao na so Allah. Oway. Na giyangkoto a aya maana niyan na maza taksibu gada. Di ngka katawan o isampay ka ko amagama kita. Ino manga day? Kiya-certify ka a mapita na isampay ka sa mapita. Oto ka siya iman a miro imanto. Da pn makatalo kami. Pakasorgaan o Allah ka principal. Kapapantagan a principal sii sa ginawa sa sagiran. A karoma ko kabatiya. Na aya maana niyan, na mapipiyapiya ginawa niyan ko kapitapita. Mapipiyapiya ginawa niyan. Na da mati, na aya bo miyatharo iyan ki karoma niyan. Na tig iyan a pzakit a olangan. Na pkhabago ako. Na inilay sa roo, na malo ka na roo iyan. Na inilay sa public. Na kagiya miyakadua, miyakapat a roo sa public. Na minima, o miyakapira na pangay. Na mapipiya ginawa niyan. Di niyan katawan o kisampay ko amagama pita. La ilaha illallah. Ikalima a piyagmarkatan o Allah. Bi ayyi ardin tamut, na di ngka katawan a lopa o anda ka kilbng a lopa. Miyakadakadakl imanto a maga a mana. Awa a ano balakan iyan, kokompaw iyan, lalabriyan iyan, totoosan iyan. A skano a manga wata akn, skano a manga pagari akn, na di akn kami pila, o ba ko patay, a di ako niyo minibg sa kiyatotoosan akn. Na koto a rominibg sa pzalalagat. Miyakababalo, miyakababalen, na rominibg sa pzalalagat. Na da minibg sa koto a amanat iyan a kilbng on. Di tano na katawan. So, aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di anan ipaganay a psipatan ka o kapamamakin'g sangkai a datar aya. Paganay ron, na at-tasdiq. Ikadowa a psipatan ka o datar aya a kapamamakin'g, na at-tawadu', at-tawadu'. Na kapangalibaba. Asar a mangalibaba ngka. Aya maana niyan na imbaba ka a ginawa ngka ko Allah. Pmamakin'g ka imanto na pangalibaba ngka. Aya pikir ngka ko manga pd ka na ska i mababa on. Maito i ilmo. Kna a ba ngka pipikira i ska i miyaona kiran maniminar. Na ska i mala kiran ilmo. Na ska i mala a miyasowa iran. Ka para aya maana niyan na makaopit a di ko tapos ka. At-tawadu'. Ikatlo. Ikatlo, aya maana niyan na psipatan ka sangkai a datar aya, manga oripn o Allah, na aya maana niyan na at-ta'asar. At-ta'asar. Aya tharoon a at-ta'asar, na pngata'asar na kapamosloka. O, aya maana niyan na so di sii manga alim, manga ulama, na pngata'asar na kapamosloka. Kna ba asar a miyaosay, mota ka ba sa niyan alim a asar a miyaosay. Oway, di oto sipatan. Kna o na aya sipat iyan na asar a miyaosay, na so tig o manga Mranaw a pagknakna. Oway, basta tig iyan a asar a miyaosay. Ka basta asar a miyaosay, na sii na bo tatago sa tangila niyan, na di na bo kapndarpaan ko poso iyan. At-ta'asar. Ikapat a psipatan ka ko kapamamakin'g na at-tatbiq. At-tatbiq. Aya maana niyan na implementation. Ipnggolalan ka, ipnggolalan ka so miyasowa ka ko seminar. Kato, ipnggolalan ka. Ikalima a psipatan ka sangkai a datar aya a kaseminar, kapamamakin'g ko manga ulama, na at-tahadduth ala iyalik. At-tahadduth ala iyalik. Na panothol ka, panothol ka ko manga pamilya ka so miyan'g saya. Panothol ka, ado, karoma akn, odi na laki akn, manga wata akn, ina, ama, miyamagosay ka giyangkoto a alim, ago giyangkoto a manga alim roo, na di piyagosay iran, ka inisorat akn pn, na aya maana niyan na pamakin'g iman, Na o so walay na lalayon i kata'aliman, lalayon i kapangosiyatan, na aya pinakabino sangkoto a isa ka walay, na apiya dn ba so manga pawata ka manga ulama, na adn dn a magmboto na aya maana niyan a ulama. Adn a magmboto na alim, odi na alima. Na amay ka so walay a da dn a ta'lim, tabiya, na da pn a pasambayang, na aya pinakabino sa magmboto na takolengga. Takolengga. Basta pawata ka sa takolengga, na miyatago ka sa sakit a olo. Allahu Akbar. Adi na manga oripn o Allah. Na di aya. Samanaya, na tabiya, na di tano pn a samanaya tig iyan a tig iyan a ba ko mali alim imanto. Ka pamakakowan a malo niyan ko besar tanan a igadakan. O pamakakowan a di ako imanto pakaagag ka kasasalatan ako, na samanaya na ibesar tanan, na di tano pakaagag, na pakaipangan. O, aya maana niyan na, na talaga ka siminar. Na di manga oripn o Allah, sipat na maana. Oriyan iyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyakaisa ko na alongan na inisir o manga Hawariyun so Nabi Isa alayhis salatu wassalam. Kagiya di manga Hawariyun na di na so manga kaom o Nabi Isa, manga Hawariyun. Sktano a manga kaom o Nabi na ummat khaira ummah. Aya maana tano na khaira ummah, primero a manga ummah. Na so manga kaom o Nabi Isa na Hawariyun. Hawariyun, aya maana niyan manga Hawariyun. Inisir o Nabi Isa. Tig iyan a ma ilmun akbar. Ma ilmun akbar. Tig iyan a, hay, Nabi Allah. Na antonaa i ilmo a mala, antonaa i pitharo a ilmo a mala? Kagiya sa mala i pitharo a mala a ilmo. Basta a di rka ini matago, na da kiyabaga a ilmo. Na ito so ilmo ka. Kailangan a matago ka ini. Ka o di rka matago, na bigan ka o Allah sa mala a ilmo. O, na. Paganay ron, inisir o Nabi Isa. Tig iyan a aya paganay ron a mala a ilmo na al-khawfu min Allah Ta'ala. Al-khawfu min Allah Ta'ala. Na so kalk, kalk a piyopiyo dn a kalk a poon ko Allah. O, aya maana niyan na aya bo i kalk ka na so Allah. Langon a ko tig o Allah sa Qur'an, sa Suratul A'raf. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salah wa ataz zakah wa lam yakhsha illa Allah. Giyanan i inaloy o Allah. Aya tig o Allah a titotito a komikibir ko manga masajid, manga walay o Allah, na paganay ron a taw a paparatiyayaan iyan so Allah. Ikadowa, na paparatiyayaan iyan so alongan a maori. Ikatlo, wa aqamas salah, na iptindg iyan so sambayang a lima wakto. Apiya di ka miyakatharo a ska na kadi, na si ama ka na kadi, na si ina ka na kadi, na si karoma ka na kadi, na so manga wata ka na kadi, na di ka bo pzambayang. Kadi ko taw. Allahu Akbar. Aya kadakadakl a manga bo tabi ta manga sawani bo, tabi o manga milyon. Na aya bo a inarap iyan sa Saudi Arabia ko kiyanaik iyan na asar a katagoan a olo niyan sa aya maana niyan na nini ta kambong. Ay, na karina da tano a manga mama, tabiya. Ana biyatoon ako na miyakadn sa plane sa airport sa Manila, na biyana sa Lagindingan, na nini kagiro kapitan na bababa tayo, malapit tayo sa airport, na manisa na miya manga kadiya manga bay, na miyabinisa na iya kambong iyan, na kapipiya-piya niyan. Ani na manga iya, Hajja. Na so manga mama tabiya na manga pira niyan dn makatotolong iyan, iyan iyan a batas, di na to na manga di ka na nakawarap, gantan na iya, ya sa na nakawarap. Tabiya ta manga sani. Na kagiya mabo ko pthowa sa pn na mabo ko na mabo di kikini-kini akin mo niyan na, tig iyan a tanjagi to, a kadiya, na sisara ba kaya karana. Na kagiya ko makaoma sa walay na inipon sa kiyapakaoma sa walay niyan, tabiya sa biya manga milyon. Na di na sabi na taman i matora di na sabi na. Ano ngaran iyan? Ay, ko tao. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Basta a Muslim ka, pagari ko, babay akn. Na kailangan, wa aqamas salah, na tindgn ka so lima a wakto a sambayang. Allahu Akbar. Di man a kiyaadn a sambayang. Na ino di tano aya, aya maana niyan na kapagalangalangan. Ka amay ka pagitongn o Allah so langolangon o manga amal tano, na aya paganay a pagitongn iyan mambo a sambayang. Awwalu yuhasabu bihil abd yawmal qiyamati as-salah. Aya tig o Nabi a pagampaganay a pagitongn o Allah ko oripn iyan sa alongan a maori na so sambayang. Ino man i gilagid tano sambayang, na kailangan a pagilay tano pn mala a timing tano. Kna ba ka sambayang a kapangilaylay, anda ba ilay kna ba di sambayang. Na sii ko kwarto niyan, na narowasan, na so rowasan iyan, na sii makadodog ko, sala niyan a anak iyan, na miyakalala a flat screen. Na di sambayang, na di matay. Di na matay. Ay, di matay, na kaya legal wives. Ino pagpagid o. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mano ka man gda-gda, manga oripn o Allah. Sa na, apiya na sa ini manga legal wives ka, khapakay a pagrimayn iran. Pagtokawan iran so Islam a miyakapiyapiya. Di na naman khapakay man a makataas a kira, di na man nakatama sa gitar nila na miyakapiyapiya, miyakapiyapiya, pagilay. Ka di man a manga bes kano manga Fatima, na di man a kasosolot iyo sa pmoa, na kapagabaya iyo, oway, na mataan ka tiya pmbitang o Allah, ka o matay ka na pman man a nakatay ka, na tabi ka na makararatan ka, na kiyatago ka sa bukan. Ilay niyo man a langon a bo di na nisosolot iyo, kapagabaya. So, pagabaya ka, madakl a mama o. O, ba ko kita niyo Fatima na. Makisa makakulot, kanya kulot ano. Asa gada ka niya bukan, na kanta-kanta na. Dulugal ka pn a ngaran a bapa. Bakit niya nakaugulan na ron ko mga pagkasundo niya ko tongan di pula kala. Oway, na aya maana niyan na mata ka na ito na talaga, hindi, asa gada ka ko mga mama, aha, ato nga. Grabe. Wala pn gada talaga. Na mama na ba ya, ya kapiyapiya a kati. Kibabtan iyan ko komo niyan, tatarayan niyan, dadayan niyan, paplastar niyan, oman i makaitero na, grabe, malay. Miyakapiyapiya a kapagirakan. Allahu Akbar. Adi na manga oripn o Allah. Kailangan, na di ka sambayang tano, na katagoan sa kalk o Allah. Basta a sambayang a da a gongkada ko Allah, na di tarimaan o Allah. As-salatu dunu, so sambayang a dunul khudu' wal khushu'. So sambayang, tig o Nabi, a da a gongkada ko Allah, da a gongkada a maana niyan, na tito a kapapay ko Allah, na kal badani dunir ruh, na datar on ko badan a da a niyawa niyan. Basta di ka di sambayang, di ka makaniniyan, miyapasad. Pn a mapiya ka sambayang, na di mo taw pn o gagaga na makagolok ka. Makagolok ka sa kna ba pagkakatan mo. Importante na dowa, a miyakatoga dowa. Ka so kon so lo a miyakatoga a pong sa mbala a mata, sa aya kiyapakagolok iyan na kada ko Allah, na pagkapadng iyan so apoy ko naraka. Allahu Akbar. Ino manga dai. Da tano makasyakataw a bai. Apiya masa o Umar ibn al-Aziz a padiyan. Na kagiya ko mibaling iyan. Oway. Na inisibay niyan sa kwarto, kagiya sa kwarto ngka. Na miyakaisa a di tahajjud angkoto a babay. Na inindin a kinisakabn sangkoto a ayat. O kiyabatiya niyan ko Fatiha. Inna adhaba rabbika lawaqi'. Mataan a so kasiksa o Kadnan ka na pkhatangan, na o makapranis angkoto a babay, na kagiya ko makapranis, na pitharo o Umar ibn al-Aziz, na miyailay niyan a makaiiga a dn a niyawa niyan. Da niyan tangka angkoto a ayat a kiyan'g iyan sangkoto a katharo o Allah. Kna ba matag miyakagolaw, ka kiyasabapan na kiyatondog siran sa niyawa. Allahu Akbar. Na sa tano manga dai. Na, anda gto na datar anan a sambayang. A pphakagorok na pphagtan. Datar pn a mata di sambayang a babay. Na sii man i mata a bago a taw. Ina, anda bo i pnaditaro na pula-pula na tlo ko badak. Na tig iyan a, agi a bota ka. Adi nga pwede ba sa matatago, na di bo sambayang, na di bo mitiray. Na pnatapik na wala-wala. Allahu Akbar. Ba di tarimaan o Allah a sambayang. Datar a mata miyakaisa, ina ko da pn a mata na pagi manga na sa bari na ba. Aya to sa na manga mata minibalaga sa isa nomor. So juga kilo sa mata ya, miyakapira ba? Tiga na imam. Ino kami na di pwede mabinabay na ba? Ana tatangan ako siya, kaya kira pwede ka pakulang siya kini. Di pwede mamala ka lagi na tao. Paman ang gilo ko na istaw, kaya ako dito. Na miyamako na mga wakil. Tapi ada busa niya, wah. Iya na siya, kaya na dito, mamiya, miya. Ino nga to ni Pedro ni. Allahu Akbar. Na dito na, miya ka siya, ina ko daw na manggulo sa siya. Na mikan ka pa sini sa asar, na mama di sini na sa tatangan niya. Anda ka pa sa ako sini, tatangan ako niya. Baka bigyan dito na. Mata mo ba ka sa kanya kaya alapan niya. Hindi na ako tatangan niya kaya niya na bakit. Tatangan ako, baka magkakag niya niya ako. O, lagi na. Aki. Niya na, biya pa, biya pa, niya, biya pa. Pero mo pa dito, biya niya, sa sakit tatangan niya. La ilaha illallah. Hey, manga oripn o Allah, kailangan a kabilangan tano a di na sabi. Apiya pn a kiso kabati o na bilang a tawi kami a mika. O. Bali kay a tabi ta a sirbi nga pn a mati ako na rarapin na ka. Ina kita tero ano ko manga liyan na manga langan siya ko na balang tabi kan. Na igira a pagpagimang i so madakl a taw na di niyo kirarapin a taw. Ama na so laki a pn kirarapin, apiya sa Saudi Arabia, na tabi na so sa Saudi. So, pagkano tano ko manga imam rin a tarawih, tahajjud. Na kna a ba rarapin a pagtabak na sa Quran. Na di pn ko mas na tabak na sa Quran, na kna a ba rarapin a pagtabak na sa Quran. Agi no na metro, na kaya tano. Ama ka pila di makadkh sa gito, kapkabita. Kapsirkaan. Na sa mali sirka na mono to. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawi alladhina amanu wa amilus salihati walau kana ma'ahum. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'wahum nar. Ati sa na to, ginawa. Asa ni ko. Imata ko Allah. Ito na ko niya makapasa. Ay, na pagkaibarat na sa mota ka pagkira na da karo ni mama gini, ni mama gira. Gusto ko kay ni mama gira, ni mama gira. Ni mama gira. Ni mama gira. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pero na kaya mama gira. Ano mama gira? Kenapa no ko mama gira kan ko madakl a taw na so manga channel ni kabatiya? Di na kami pala bela. Ay, na, ano ka na manga mama gira? Aba tiga, Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Ko manga mama gira sangkada. Ay, orang kasosobo. Ano, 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 sosobo. Kami, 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 kami. Wa, sana tino tano ya ptero a ka, anak i kasabot iya. Bnar ka pphanga ka bili pn a kami manga tao niya ka bili kami a moway ka. Kami na pphanga ka sa kami a gasta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Iya na kalo ni pphanga ka mata na pphanga ka sa. Aya pitharo o Nabi, kataya alim, kataya alim, iya na, ay paro. Aya pitharo o Nabi na khairul umur awsatuha. Aya miyakapiyapiya a manga galbk na so kasosogo iyo. Apiya pisokakan, na sokoni ka. Di nga bo tawan iyan tiyan kanan. Amo na sadya ka tiyan kanan nga tiyan. Di ka mamakom. Akatirawi ka, akatirawi ka. Ay, ko di testing ka na sa wala, di ka makatirawi. Ini lagi ka. Umiyasa ko kami ang muka. Na ko ptirawi ka, na ptirawi ka, mako sa gawin, na ka sa may to, kanya ka, kanya ka. Ino man madakl a ginawa na pagmamno ini, na kada literal, na kada, ino to, ay, mabiyag ino. Niya sabar. Kami ang bilang kaya pakakaniyan. Kaya ko na ko kaya, ay, nani ka termin ini, kaya ko na, bal makamu, mama. Di ko sabi niya. Kaya ko di mo na makamu. Sabi na kami ko daw. Kami ang bilang motor na, kaya mas kaya motor na, kaya ada motor. Ini ko sa ron, di na, ina ka motor, sabi na, kaya ko na, Omiyam siya sa pakapakuan. Ito pa galakan. La ilaha illallah. Jadi, na ito sa bila ka penggali lang, naka, di nila pangkiyatan. Ito masalah kawa kayo kayo lang naman. At ang naman na isinga iyo. Kaya kaya pa si Mister Bean. Ano ba naman ito? Yung mga sa way mo lang niya, ito na ito. Kabuda ka na yung mama, na matawa na kaya sa nito, patuan. Yung mga sa wasak na kaya uwan. Kadang na po siya talaga, na babalak na mga niya, iti bawa, sa bilang na alim. Metal bed. La ilaha illallah. Lagi yung mga oripn o Allah. Pagaliw. Na kailangan na mapasang kayo nga na kapiyapiya, na kapakiilay ka ko Allah. Miyakaisa ko na so Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Na miyasogat a pana a pamasowa niyan. Ano, oman iran on kowan, oman iran on kowan na di pakagaga. Tig iyan a di niyo tgla ka di niyo tgla so masakit iyan. Lagid a kaniran ko manga sagasa. Adn a miyaka-advice. Tig iyan a aya tig iyan a mapiya a kakowa tano ron sangkaya gasa ini, di tano ron pakitokawan o Ali bin Abi Talib, na amay ka aya maana niyan na pzambayang. Ka so Ali na aya katawi akn na igira a pzambayang na pagkadaan sa ibalang ko doniya. Da dn a kagdam iyan sa aya bo pagkagdam iyan na alongan a qiyamah. Na kagiya ko pzambayang so Ali bin Abi Talib a roo man ko jamaah. Na aya niyan kiyasalam sa kawan a diwang. Na aya niyan kon kiyadingidingilan a manga sahaba, oway, a pzambayang ka bo, a wala siya di kekere a pzambayang. Tig o Ali a, ino kano a pagpamanina? Na tig iyan a ba ka da magdaw, na tig iyan a antonaa i ba ka magdaw. Na tig iyan a so man so gasa a mipapanaraka, na miyabaloy tano ron. Na tig iyan a mataan a da kn dn magdaw a miyabaloy tano ron. Allahu Akbar. Sambayang a mikokoneksyon ko Allah. Sambayang a mikokoneksyon sa alongan a qiyamah. Adn pn a sakataw so kabasa angkoto a ulama a so tig iyan so sambayang o manga sahaba ago sambayang tano na bida. Kna ba bida a ba lima a wakto, lima a wakto iran, lima a wakto tano. Sii miyakambidabida ko kipagokit tano ko kasambayang. So sambayang tig iyan o manga sahaba na pphakawiyag sa miyatay. Na so sambayang pn a tabiya na pphakapatay sa bidiya. Na tig iyan a siya ngala anan goro. Na tig iyan a aya kaptharoon sa so sambayang o manga sahaba na pphakawiyag sa miyatay, na miyakaisa na di sambayang a sakataw a sahaba. O di ako pkhariba na so Abdullah bin Zubair. Na di sambayang. Na plalis i karoma niyan a babay. Abdullah, aray! Aray! Ino man angkanan a wata ka, wata ta, amiga. Miyakikita wata, ino kinibotan. Ino man angkanan a wata ta, ka miyatay dn ka kikosa na man a boss. Na pira miyatay so wata iyan. Ka kikosa na boss, ka kiyatay. Na di man di yakin Abdullah bin Zubair, ka di sambayang. Na tig iyan a aray, wata ta na, di na ka miyatay ka kikosa na boss. Na di dn man, a di mikapnag sa karoma niyan a babay. Na manang ka sambayang iran a kadadari kiyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na iniyan ko na kiyasiram sa kawanan diwang. Na inilay niyan so wata iyan, na ona mibabata da maoyag a bosinga, babangayad. Na piyadadapi o karoma niyan. Ay, da, wata ka miyatay. Na niyan mailay na bosinga. Ay, da, miyatay so wata ka. Na di sabap a so sambayang o manga sahaba, na sabap sa kapakapakositrit iran ko Allah, na miyatay dn so bangkay. Miyatay dn so taw. Na aya man a miyawid dn o taw a miyatay, na miyawid sa kiyasabapan na so sambayang. Giyoto i ibarat so mala inoyag iyan so wata iyan, ka sabap sa kapiya o kasambayang iyan. Pphakawiyag sa miyatay so sambayang iran. Na sambayang iran, tabiya, na ba na, pphakapatay sa bibiya. Amin na sambayang, Allahu Akbar. Na miyatay kita boni. Na pangilay na kawan dito. Miyakapatay sa bibiya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pangitan ko Allah, miyasabitan matalima ko Allah. Ati sigurado tano, matalima. Na ba di ka pakira Allahu Akbar, ati ka tamaw da. Pagsikin ko Allah, ino nga di bibiya, biya ka. Na igira a bibiya, biya ka so sambayang, na pagkaroon sambayang ka sa ano man a maori. Hafidhakallahu kama hafidhtani. Siyapang ka dn o Allah sa datar o kiyasiyapang ka rakn. Ino sa kiyapipiya o sambayang ka, na piyapiya ka niyan. Labo na miyakamatag ka ko koba, Allahu Akbar. Na matag ka ko koba, na aya maana niyan na isa a di ka magawa ko koba ka, na di nga na di masambayang ka, ka taman sa di maadn so alongan a qiyamah, a di mabagki so doniya, na di ka di pagawa ko koba ka, a di ka di parinarinawan asal a di ka magawa ka ko kita ko doniya, a kapatay ka sa alongan a qiyamah. Opama ka sa kaadato, na matag ko Allah ka, di nga di magdam i katotoro ka ko koba, opama ko makanaw, na gomiraw so sambayang ka. Oway, o di na ska bai, mangaroma kano na gomiraw so sambayang ka. Na pakatotorogen maka, sarino ka pokong na ska bo a miyakabangkit so doniya. Na makatorog ka pman. Allahu Akbar. Na di ka ran di pnanonan sa mapiya a pkhan'g a di ka magdam so bangkit. Pamakasos ka garo na manga dato, na manga makanoro, a pipiya pira sa miyan, a pipiya piya nganin mako. Na tig iyan a pakatotorogan ka man o ripn o Allah dato, kaya maana niyan na, pokon na sisikago. Na di ka niyan ron di pamagididn. Pd ko manga malaka na so lima sambayang, na di ka niyan ron di pamagididn. Na sii tano man a manga dato, tapi nga man igira a di ka torogan. Na maro-maro kaya sii karoma ngka a babay, a ray di ko torogan. A pkilid-kilid ka manga dato, a bala ka pn a kapiya. Na sii mo sii karoma ngka a babay, na so suspect na niyan na. Niyan so karoma niyan na. Kaya man iyan miyakato. Na di niyan di tig sa na kapiya, pamilid-pamilid. Na di to na kna ko na miyato, niyan na kapagolo bertama ko na di na takatoroga. Na tapi nga man a da tig iran di ka di torogan, da tano na di ka matatago ko kobor ka, a pd na di ka di kapamana, pamagididn o sambayang ka. Na tapi nga man a da tig iran di ka torogan, a mano ka pagimani sii karoma ngka a babay, mana sii ko na manga babay, sangkanan a di ka di man kolo na mapiya ko man a da pagi. Na tapi nga man igira di torogan sii karoma ngka a, ba do di ko man a, piyakiyo sii karoma ngka a mama na, o na pagimani sii kiyama sa mona. Na miyakagiraw ako na gobirno na ta siyang ano dong pa. Na aya bo a kaptan ako, di karoma ngka na dowa-dowa pn a. Na dowa-dowa pn a, ako na ikalapit ako na, na di pn makatatana, na di pn pamakambagi-bagi na. Mata malo di matay ko na olong niyan. Na di nga pn di mapamagidin, nga mapapadaw pn ka pn a ini da. Mata na ipakasorga ka na. Adi sa tabiya di karoma ngka na minister, mana mudlo ka. Tata kabasa niyan adi ma, ani siyuri ang adi. Anda na oto miyatago lagi o maoto ron man a miyaopa ka o ka. Tapi la toroga ko mama na, antay ka sii man. Niyan ako manga reporter. Allahu Akbar. Pamana ka ipodo na bila na so babay na igira na kailangan ka ko karoma ngka a da ngka sowatan. Na aya tago ngka na aya maana niyan na o ba ngka kowan a pakatorog. Di na amay ka pagay. O, sabi niyan na imo oto a tatami, ini na niyan a, maso pa na, iye, o mano kinango ta niyan. So, kita pn na pagin man ba, kita niyan kita. Ati ko baro na pagin na ako na ta pagin niyan. Are, oto pn so sa wano. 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 Are, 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 niyan, oto pn so sa wano. Are, niyan, oto pn so sa wano. Na di nga mapiya niyan na miyakatoa-toa bdak. Miyakatoa kaon. Na miyakapiya-piya oto. Taw, kailangan na basta a Muslim, o, wa aqama as-salah, na ipphamayaw so sambayang. Ikapat, wa ata az-zakah, na mbgay sa zakat. Mbgay sa zakat. Imanto na Muharram. Muharram imanto. Na sadn sa adn a rk iyan, katii a da pn mapopos a Muharram. Na sadn sa adn a rk iyan a pagitong iyan, na pagitong iyan imanto. Ipoon imanto na pagitong iyan sa taman sa di mapopos a Muharram. Oway, na pikira ka so 100,000, na 2,500 a zakat iyan. Oway, na so 400,000, na aya zakat iyan, na aya maana niyan na 20,000. Oway, 1 ka milyon, na 25,000. Aya maana niyan na 1 ka milyon, na 25,000. Na so aya maana niyan, na 100,000, 400,000, na dowa pamana, aya maana niyan na 20,000. Oway, pamana so 400, so 100 na 2,500, 205,000, 400,000, 10,000, 800,000, 20,000, 1 ka milyon, 25,000. Oway. Na bagi-bagi oto ko walo a sii, pd on so madrasa, odi na masjid, odi na pd on so di tonto sa ilmo, pd on so aya maana niyan na manga miskin, so pamana lalan ko Allah, giyoto a walo a sii pa, na di bagi-bagi oto. O, na ba da pagitong na imanto na itongan. Na ba da pagitong na pagitong. Ati pagitong na pagitong na, ba da pagitong. Miyabuhay ka. Giyoto pman i kapiya o adn a rk iyan a makaboboy dn. Maka, mata na tomos mapriso na. Di ka di makatoa ko piya barasimba. Ko kawasa a barasimba. Ka so kawasa a barasimba na makapapatik na lima niyan. Na ska a kawas ko bariya barasimba, tabi a kna ba makapapatik na lima niyan, a makapapaladi dn. Na ora, iya, mamuna. Di ti kapiya o adn a rk iyan. Aya kon a sunnah, na igira na migay rka, ska nga bo na migay ron, na ptharoon a manga ka, "Azarakallahu fima a'taytani." Balasan ka o Allah sa inibgay ngka rakn aya. Kna ba aya tharoon ka na, ini. Niya, onto ka so pamikiran akn i gilin sa iko sa bda. Kna ba aya tharoon ka, tharoon ka na, balasan ka o Allah. Oto, na ska mambo a pndiya ka, mbgay sa sadaka, na adn a kailangan a mbgay ka manga tonay, manga di ka tonay. Amay ka ikatonay ko na pangingilak ka. Odi na pangangato sa ayat ay, na miyakangato ka. Giya bo na ka na, watang wala. Ya, apa, apa, apa. Pamakapangingilak ko. Waya giya bo na ka na pangangato sa ayat ay, odi ka tonay rabu. O, aya maana niyan na iniya ka so mbgay ka on. Na, wa ata zaka, aya maana niyan na pmbgay sa zaka. Ikalima, wa lam yakhsha illa Allah. Da a ba niyan ikalk a inonta bo so Allah. Da a ba niyan ikalk a inonta bo so Allah. Di manga taw a kikatotoro, tig o Allah. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sigurado, banda, tig o Allah Ta'ala, aya maana niyan. Manga sigurado a siran a manga taw na pd siran ko miyakatotoro. Basta a da a ba ngka ikalk a inonta so Allah. Basta pn a ska a Muslim ako ba, na di patot o ba nga pn pkhalk so aya maana niyan a manga shay. Ipkhalk ka angkoto a aya maana niyan a shaytan, odi na tomitima, odi na motalanggaw. So manga sahaba, da a kalk iran ko manga shay. Apiya so manga binatang. Miyakaisa, na adn a arimaw, na siyodan iyan angkoto a maginom. Na adn a minibalita ko Umar bin Abdul Aziz. A tig iyan a, "Ya Amiral Mu'minin, adn a arimaw a miyakala a miyakasold sangkoto a ingd, na miyamadaw so madakl a taw a inikalk iran." Tig iyan a so manga, anay na miyaman a arimaw a nggaganga. Nggaganga. Na oniyan o ba aya na pakatatanod iyan. Hay arimaw! Ba ka tig iyan sosogoon a sangkaya a ingd akn a anak iyan a kaw, ba ka niyan sogo a anak iyan a sangkaya a manga taw. Ka o sosogoon ka o Allah a anak iyan a sangkaya a manga taw, na kna ka dn ka siran di pkhalki. Na aya maana niyan na da a ba rka sosogoon o Allah ka kabaya ginawa ngka sa kapphangangala ka sangkaya a manga taw, na pangnin ko rka ba ka sangkaya ingd, ka ipkhalk ka a dn a tuan akn. Da on a ginawa, di na to niyan ko tuan mo na miyadan. Taman sa binatang na ipkhalk iran so manga sahaba. Na skatan, tabi, na manga masi arimaw. Iyo na to na manga negosyo. Ba piya si manga na aso a putr. Na putr na manga tibon na nga ruwa sa kaya, na putr na manga tala. Ayaw, ayaw! Ato mo so mapir si Lola. Aya pn a ba skami siya manga tatabi, bunda skami gulong na manga kalab. Mata wala, na piya mo siya tana, di kami manga tatabi. Di kami manga siya tana, di kami. Na wagi so, o maka, so da nga di pwede talaga kalayan, a bakas. Na omiyan so di na si Chapati olo, kaya bisa to so di ko mamakin. Iran mana, na tig iyan a nipay. Allahu Akbar, nipay ko na kaya di kasan kami sa ladak na tao. Laman, kna ba di kapakay, apiya di ka di simbayang. Na di ka di simbayang, na simbayang ka di nipay, sii ko sambayang ka, na kapakay bakas ka, na ba ka gadosa. Agiya, di kapakay ba ka titigra. Sii dn a maana niyan na mimbatok so nipay. Sii dn to niyan mo di ka di simbayang na pagalokan ka. Makaniyan ka. Pmatiya sa patiya na manga goni, pinalangan niyan. Mata, mata, di kan manga. Na ibo ko man iyan, di ba kay bakas, kna ba niyan, kna ba ka pwede. Adi ko ba sa niyan. Wa lam yakhsha illa Allah. Aya maana niyan na siya manga taw na di kalk iyan a inonta bo so Allah. Di ba kapakay a ba ka shaytan. Skatan na tabi. So manga sa, to ini ta manga daw na alas dos. Pesiar ka, odi na pegagaga sa kaptera di ka, ana niyan tagadi, negara ko sa toilet, sa tolang. Tonay, go to na manga. Odi di so ya tero. Tapi ka apa ni? Ati ni ketika ka apa sa siya. Ada apa di kapakay a ba ngka pagkalk so shaytan. So shaytan na aya piyan na sa di tano ini kapangalapan. So shaytan na sa di tano ini kapangalapan. Aya bo na tano sa shaytan na niyan sa bagi pran. Bagi niyan to siya mo to, bagi niyan panoto. Ana, miyakasiya na miyakarang ako, tiga lang na ade, tiga niyan ka na, tina ba na siya ka Allah na, iyo mo tawata ka na bo ya ko na, siya ka na ba ko mataw na bo ngin karang. Tiga na tomo so kabilang ko na labanan ng bilang. Kaya na ko na mabadang kaya ka mga bilang ko na shaytan. Pag ito ka tiga ko sa mga bilang, mataw na kina, kala kawalan sa kama. Ati na tiga na ko mataw, kapili bisa ko naman. Ati na sa kama naman, na kompleto. Tiga na ko wala kompleto. Na ito sa lima kompleto. Na ko niyan gagawin. Oh, wala ba? Ano ba? Wala sa Allah. Ya, kibla na ko. Di ka tao! Asa niya so? Niya, tigil ako niya. Kaya ba ako makaririna? Lagi ako mamanga ng mga tela, pagkata na so. Miyakaligoy i mata. Asa ko mitatatangan iyan. Tig iyan a di ako na mitangan ako. Na tig iyan oto na manga di so na ino, manga di, manga labi ako. Tig iyan a manga labi ako na manga lugaw sa niyan, na niyan ako ang ganyan. Atatangan ako di na niyan. Wa ano ba tiya so Ayatul Kursi? Na miyada ako na tiya ako. Tig iyan a ino ini kataw, tig iyan a miyatotong ako. Tig iyan a di ni kami. Katotong ba niyan a matotong ami na minilaksa ako. Ino ko siya pagaso. Na tig iyan a ino matotong. Na tig iyan a pembatiya na karang na mayaw. Na tig iyan a pamakapan na piyakadaw-kadawan, miyasok-sok a kapat iyan. Na tig iyan a pero, mapos na, ino matotong, tig iyan a, awa ka! Awa ka, tig iyan. Na tig iyan a kna, magawa ko ron na siya ko ron a gendo. Na tig iyan a badinan na, ito ko pagawa ko. Sangat. Ito ko pagawa, sangat. Na katatangan ako ini, tig iyan a, ali ba ito, na tig iyan a magawa ko. Tig iyan a mata ko, musa. Tig iyan a mani a winda ka na, magawa na siya, kani suludan iyan. Tig iyan a balasan a wala alim na pangutang ako. Tig iyan a tig iyan a balasan a wala, balasan a wala. Makati ko pala ako sa balasan a wala. Na ini polo na malo ko niya kapamatiya. Tig iyan a igira emergency, e patay man. Oway na ako pamolong. Igira miyakasultan a pusatan. Na giyanan, walam yakhsha illallah, manga taw a di kalakayn o taw so Allah. Na giyanan pn a kanan na da i kalakayn o taw so Allah, na giyanan i pinakamala a bolong sa nerbyos. Apiya langon a bolong na ino ngka, apiya langon a hiba na ino ngka, apiya langon a law na pamolong na bolong na ka, ino ngka, na o di ka bo i kalak so Allah, da i kalakayn o taw so Allah, na di mala a kanan a nerbyos ka. Aya miyaaloy sa kitab, na igira ko na miyailay, miyagdam o shaytan a miyailay ko Allah, sa aya bo pkhalakaw so Allah, na pgabang ko shaytan. Taman sa adn pn a ikaala ka a salakaw ko Allah, na o aya gdam a nerbyos na di khala. Di na khala. Taman sa liyo, sa liyo. Aya bo a kagdam na ikaala ka so Allah. Ka sa na miyakagdam ako, batiya bantay o Allah. Aya kiyatini a langon a kiyagdam akn on na miyakasobra-sobra. Na non-stop. Gagawii ko na aatake na niyan. Na igira ko na pmbro ako. Kaya pkapikir ako na ptay ako. Na igira ko na pkatorog ako, na igira ko pkapikir ako na tig iyan a makatorog ako, na tig iyan a pkatorog ako. Taman sa miyatero ako sa karamakan a hajat. A tig iyan a miyakatorog ako na, igira na man, na pakasosold ako mo. Tig iyan a miyagapang, mapnana, maptero. Na tig iyan a miyakaliyo, miyakano, mapara ko ni kebana, miyatunda ko. Na tig iyan a tunda ko mo raka. O, tadi ko raka, mapara ko siya, mapara ko siya, miyasakit na naman. Na aya bo ini ko makano na kebakar ko Allah. Aya bo ini ko makano na kebakar. Aya bo ini ko makano na so Allah. Na ito pn a makano ko Allah. Allahu Akbar. Na di rka na nerbyos. Oway, sawan, na ganoto ka na shaytan. Kowa ka niyan sa yakin. Kowa ka niyan sa yakin. Na, oriyan iyan, ikadowa, tig o Nabi Isa a ilmo a mala, wal haya'u min Allah Ta'ala. Na kaya a aya bo a ipagaya a kana so Allah. Aya bo a ipagaya a kana so Allah. Da dn a ipagaya a kana so Allah. Kna ba kami pmalimitar sa mapiya, ka para di ka maya ko madakl a taw, oway, piya ka so madakl, di, pnditar ka ka para ko Allah. Langon a pnggalbk ka na para ko Allah. Aya bo ipagaya a kana so Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya o pman katawi sa kaya ko datar a manosiya, na da a ba kaya ko Allah, na khapakay a mapiya sa sonan ka. Miyakaisa ko na kanoman, Uthman bin Affan, oto skaniyan. Na miyatoto so paitaw. Na so Nabi, pamana, hadith Rasulullah, na miyatoto so Rasulullah. Na miyatoto so paitaw o Nabi. "Assalamu alaikum." Miyakagiraw so Rasulullah, "Aisha, tena, oto." Tig o Aisha, tena, tig iyan a so mama ka so Abu Bakar. Na, likan o Aisha na so Nabi, na linin ka na so kaoto niyan. Oto so Nabi. Da pman manga belagoy, aya pman a miyanagoto na so Uthman bin Affan. "Assalamu alaikum." Miyakagiraw so Aisha, tena, tig iyan a so Uthman bin Affan. Aya maana niyan na Uthman bin Affan. Tig o Nabi a Aisha, tig iyan a ba sii palakay. Tig iyan a oto, tig iyan a palakay. Na makatatap na so Nabi na kanakisa na pamosowan iyan. Na so sahali na malo di matatano na kiyano iyan pipiya so sahali iyan. Na siyapa niyan pipiya a kiyamosowan iyan, maana niyan na pamosowan iyan, na miyoto pipiya so Nabi. Tig o Aisha, kagiya ko makaliyo so aya ka Uthman. Ati na kagiya ko aya makasold so Abu Bakar, na da ka na niyan so posisyon ka. Na kagiya ko makasold so Uthman bin Affan, na aya makasold so posisyon ka. Na miyakabira so Uthman bin Affan, a tig iyan a andamanaya i di akn kikayaan ko oripn o Allah, tig o Nabi, a so Uthman, a timo-timo so langolangon a matag ko doniya, na aya pinakamala on i kaya na so Uthman bin Affan. Pkhasabap so Uthman bin Affan a di pigo, na da a ba niyan paganin ko kimonin a langon i basaan. Allahu Akbar. Kada iyan i kaya. La ilaha illallah. Aya ko ini katlo, ini katlo sa katlo. Ata niya ka sobra alas 3, na bisa ko oras magdorbangan. Wa rida bi qada'illahi ta'ala. Wa rida bi qada'illahi ta'ala. Ikatlo a mala a ilmo, na so kasoat ka o ipmbtad rka o Allah a program. Sa di sa program rka o Allah, na kasosoatan ka. Adi sa di na tabiya ka, manga berte ka na manga no sa ngangirong ka. Adi ko kesowa. Mataan a ngirong ka na pamakamado kiyaomanan. Na kiyaomanan a matay dakan, pamado kiyaomanan a kaporokiyan. Ana katawan akn na di kesowa. Kaya mo ilay niyan na, mataan a di ko niya kaporong irong akn. Jadi, dictionary na ngirong iyan. Okay na, da miyatharo so dictionary na ngirong iyan. Sii miyatharo sa bnng. Na miyatharo bnng iyan. Tig iyan a di so di nga kakasowa sa kiyatiyadar ka o Allah. Panalamat iyan a sowa ka, pipiya-piya niyan pn a kanan a ngirong ka. Kawin i pipiya wala sa kanan a ngirong ka, na datar ka o kakomaniyo. Ila man o kakomaniyo, ila ka katanganan a di ka na miyakanang ngirong ka niyan. Na da pipiya na so kakomaniyo. Tapi aya na datar ka o kakomaniyo. Makana ka, di ka si makapanik sa Krista, sa Sahara. Makapanik ka sa di nga kanan a ngirong ka. Niyan, tayo ko na ngirong ka. Na manga pn makapanik sa sobra sa 105. Na pn a photo na di ba manga ano, na bigyan na daw niyo. Miyakakaig ka po. So aya maana niyan, manga oripn o Allah, rida bi qada'illahi ta'ala. Kasowa ka so program ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pn igira ka na bito na tabiya di ko ko may tabi. Tanto na di lagi na mabungan na wida kali na manawag dawat eh, na wida kali na manawag iyan. Tonaa na niyan miyasowa ta ari, to mama mo di na babay. Miyakasapolo na muna data niyan ko wata. Na kasowa ka matowa ko Allah, ka piyapakay man a ino ka lbi wala sa oriyan ka, ka piyapakay a, aya ka na marata a mapanganaraka ka niyan a manga loks iyan. Oway, ano na katinga so Allah? Adi sa di ka no kondisyon ka ita, tig iyan a babay ron, banda aya ino ko di pnggawata ka, siya ka a mama ka, banda ka bala ka. Tig iyan a mama ron na, Mamiyamiyat, da a ba misampo a balaka. A ba da sakay balaka bo. Tabi bo sa dang siran balaka. Maana niyan, banda da a miyataw niyo. Aya tano marata, o bigyan wala sa miyataw, na kasowa ko na ka. Bil arida bi qada'illah. Kasowa ko na ka sa programa ka o Allah. Sa insha Allah, apiya di miyapakaosay tano, pphangnin tano ko Allah, a langon tano rilaan o Allah. Tataros niyo na di kaya maana niyan a seminar tano, o, di kano pmbon. Ada man a taga manga Arab, fama ab'adul khair ala ahlil kasal. Miyakawatawatan so mapiya ko manga taw a manga polo. Na o pn tano bo na da kaya ka seminar, na pagawatan tano ko mapiya. Na o pn a bisa kasal, na miyakarani ka ko sa insha Allah. Ati di bo si Pandoro, ati si Alim Sainuddin, siran a pamilya niyan, manga pamilya niyan, kiran so darpa, na so pn so gasto, a limang gasto, na kami, na sktano pn i bo na, di bo ka pn bo, o pn na pagawatan tano ko sa wala si Allah. Insha Allah, na ikataros tano niyan. O ba kami bo, insha Allah. Fattaqullaha mastata'tum, kna kano so Allah sa san sa pagagaga niyo. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم فاستغفروه. السلام عليكم ورحمة الله.